Dyn ni'n hoffi'r gân gymaint. Dyn ni'n mynd i recordio gân am ein EP newydd. Elen ydw i. A Carys ydw i. A dyma 5 caneuon gwerin gore erioed. Gwilym Bowen Rhys. Tylluan Cwmcolwyd. Tylluan Cwmcolwyd awy. Cân wreiddiol gyda geiriau mor anhygoel. Mae'n mor cryf. Mae'r gân yn ysbrydoli gan hen stori werin. Y Gaseg Felen gan Fri. Mae'r gân yn mor uplifting. Cân nesa yw Massey Groves gan Fairport Convention. O'n i arfer gwrando i'r cân hwn yn y car gyda fy nheulu pan o'n i'n ifanc. Mae'r cân yn cael llawer o penillion ond mae jyst cam pwysig i ni. Cancr yr Adŵr gan Plethyn. Mae'r cân yn creu darlun o tirwedd yn newid drwy gydol y dydd. Gân nesa yw'r caniad cyntaf a mae cân traddodiadol gwerin Cymraeg. Seren y gras ar rhinwedd mae dy weld i mi. Dyn ni'n yym hoffi'r gân gymaint, felly 'dyn ni'n mynd i recordio gân am ein EP newydd.